Andrus Kivirähk. Kirjanikuks saamine minu arust on enne kõike saatus, et see on nagu sündida näiteks vasakukäelisena, et seal ei ole endal valikut. Et mina hakkasin kirjutama ikkagi juba päris väikse poisina puhtalt enda lõbuks mingeid jutte ja näidendeid, mida ma kellelegi ette ei näidanud ja sellist mõtet, et minust võiks mitte saada kirjanik, sellist nagu üldse ei olnudki. Kuidas saab üks inimene nii palju ja vaimukalt kirjutada? Hetkel võiks kahtlustada, et siin on mängus tehisaru. Aga Kivirähal on kratid, just need samad vanadest vankriratastest ja hangudest rehadest ehitatud kratid, kes tunnevad eestlase olemust kõige paremini ja kõige väärtuslikumat kraami kokku tassivad. Peamiselt koosneb see varandus jaburusest, tühisusest ja lauslollusest. Kas sa sööd neid kratte või? See parem kalu. See on palju parem toit. Meie saame oma perega ainult puukoort ja nahkhiiri. Ilma krattideta me talve üle ei elaks. Nagu ütleb Kivirähk Pliuhkami animafilmis Samueli internet, meie häda on see, et lolle on palju. See on meie eestlasel õnnetus, et lolle on palju. Aga Kivirähale on see vesi veskile. Tekib galerii alates Sulane Jaanist, kes sööb seepi ja tapab mööda minnes Jeesuse, kuni kõike mäletava isamaalase Ivan Oravani. Mis vanus? Kus see vanus sul on? 80, see on mõni vanus või? No mis vanus see nüüd on? 80. Jumal, ma olin 80. Ma läksin tihtipeale jala Tallinnast Tartusse, see ei võnd higisekski veel. Ma alustan ikka sellest, et mul tekib mingi üldpilt korraks silme, et see on umbes nii nagu paneks korraks toas tule põlema 1 sekundiks ja nagu enam-vähem näed ja siis on juba tuli kustu ja see on jälle kadunud ja siis sa üritadki hakata seda nagu oma peas taastama, et mida ma seal siis nüüd nägin ja kuidas seda kirjalikult fikseerida. Ja nagu on mündil alati ka teine pool, on Kivirähal tekste nagu romaanid Mees, kes teadis ussisõnu, Sinine sarvedega loom või Liblikas, mis on siirad, õrnad ja melanhoolsed. Nende 2 peamise pooluse kohta, mis Kivirähal olemas on, ütleb imehästi tegelane Vooremäe romaanis Maailma otsas. Sai naerda ja sai nutta.